Les voilà qui apparaissent. Le départ vient d'être donné au star 12. Bonne route à Bokéas et Nino Moussu. Elle court sous les couleurs de l'association des cavaliers français. Et elle s'élance sur ses 1400 mètres de parcours. Combinaison 8 AD franchie par Zoé Ardoise et Ronfleur. On est en fin de parcours. L'œil de la Fédération française d'équitation. Maintenant, 4 efforts avant d'en conclure. Alors que les voliers repartir vers le fond du trait en ce qui concerne Nino et Beau, que l'on va voir disparaître pendant quelques instants dans la forêt. On va aller faire un tour du côté de la chasse aux poisons et aux sangliers. Allez, attention à l'arrivée s'il vous plaît. On est a priori sans incidence dans ce parcours. 3 minutes 54, on aura 24 petites secondes de temps dépassé.